Shoutout pala namin si The Putput Show sa taga Dumaguete City. So, shoutout namin si The Putput Show at i-subscribe nyo si The Putput Show. Yan, I love you Mama Chup Chup, The Putput Show. Putput Show. Sana Putput. si The Putput Show ay kaibigan namin at mabait. Sana suportahan nyo rin at i-subscribe nyo yung YouTube channel niya. I love you Mama Chup Chup. By the way, Papa, I already talked to Alessandro and inayos niya na ang meeting ko with Senior Bossman. So, ayun, shoutout pala namin si The Putput Show sa Dumaguete City. And, subscribe nyo si The Putput Show, guys. Suportahan natin. At, kung saan ka man, The Putput Show, mag-ingat ka. At napakabait na tao niyan, guys. Sana suportahan natin. Suportahan natin si The Putput Show. Yan. Siyempre, suportahan nyo din yung YouTube channel ko. Suportahan nyo si Boy Bakal. At si Coach Katiltig. Ako guys, kahit unsubscribe nyo na ako, okay lang sa akin yan. Basta suportahan nyo lang sila. I love you Mama Chup Chup. Yan, maraming salamat.